Nos tin diferente stand, tin un stand di bende paña, manera bo ta wak, tin hendenan ta bin ta bende nan articulonan, tin un stand cu bo por cumpra popcorn, sorry, y un stand di bebida, nos tin un bar y cushina bon surti, cumindanan ta cabando. E wega futbol lo a keda afo? No, e no a keda afo. Nos ta tin San Luis cu a sali campeon di U nuebe. La Fama a sali kampion di U 11, anto Unistars a sali kampion di U 13, U 15 mix. Ya, bo ta haya e mayornan ta bin sostené nan yunan, nan ta bin wak e kampionato ku tin, anto nan ta kumpra tambe, no? Ke men kada fondo ta yuda nos team pa kubri e gastonan di mantenshon di nos klub, ke men. Nos ta purbando sigur pa krea mas aktividat sosial. Pa asina nos por haya mas fondo ke men por spera hopefully mas actividad durante e aña durante e aña. Wel nos ta purbando nos clubhuis eigenlijk mester di un mester di un mantencion un bon mantencion ke men esey ta un di nan ku nos ke traha un meta ku nos ke traha riba djele pa mehor'é tambe no pa e bira den un miho estado. Donacion ta mas ku bon bini nos ta tuma nan man habri. Pa e evento mes djawe nos a pidi diferente kompania i komersiantenan ayudo i nos a haya bon ayudo ke men esei tòg tambe ta yuda mantené nos propio gastunan abou tambe. Pa di promé mi kier a gradisí tur tur hende ku a bin i aportá yuda nos honestamente for di kurason boso no sa kon hopi boso ta yudando nos clubhuis SV Unistars i Nos ta spera di por sigui konta ku tur hende di tur aña ku boso sosten pa nos next aktividat tambe nos ta spera di por konta ku tur hende nan presensia.